Donmarli muka kali YouTube channel subscribe ira bell icon long berpon ira ololong ka berpon ita. Nagaon district pen ahoy elitum Karbi-Anglong Arlo Kundoli Rong-Tara Terang arongku adim manghu meya sondu. Labangso manghu meya son kopiloma labangso puthak kachini jiaphan Nelitum atim Nelitum phanang japon lo. Dolang donita. Tim kesang pen alang litum ke dam ya phan sitame tuar la pesona kang ceng sido pula alang litum la son sidam bom lo. La pen chu la char ke dam sitame nang litum theklong ko la ke hu la tuar la theklong di. La peson sit munitum ani kang ceng sitame la son sibang lagi. Ladak kedam ke bang jiaphan tuar sadu sami afutha locality laki hairong piasang ho kopi sening jema arjui senang. Ladak litum Karbi-Anglong pen aprang bang ke tuar Piceleng pen buta nonson Inglong habit ke habit tuwa kami baik yang pen kita masuk warason tak teglong ni atema dai litum Karbi-Anglong Autonomous Council dak ni litum soceng dhenta constituency MSC mate hala sohut litum homos tilong kami tang ake hai Rong-Tara Terang medical em arpu coba mahut ba la arpu along dobom husi dak ni litum Rong-Tara pen ladak ba Baduli Khurung thana long kewang atau warta litum footpath sistem mana inglong atau war huti penangan tapi aku hala highway at antan tum footpath sistem si tawar bonai Donmarli bangso dim thekdam long tum do ulo wai phir seta thekdam long litum ta do olang pusi Nelitum mathalo lake isi tomotomi ang thun pen isi phurkimo angthek puta ke puda matum do la bangso phurkimo kachini jiaphan bangso video judhu an lang ponikno sini tum dam lo arlo kang ting thek tikali yo nasi yo long kuat lo ni tum non lut bom lo yo deh ha yo hala baduli ahi ang som yo lake ahi ang som lo nani tum thik lo kalang Donmarli lake Baduli Khurung mate Voarplak alongku ada kelang mi technically ya nani tum ladang non nili ko nani tum lang no jo ahok kali kalang sitame laksina ahok lo Donmarli ladak henlo Voarplak Arecho ke do adim tang hako ahur isi insiden pen ajo alang tum ladak do pok lo Lapen ke non puta ladak si dobom lo kelang mi so kali ni ko cap kelang mi so kali अच्छा आप लोग के बदुली साइड कितने का लगे बहुत अच्छा लगी से ना अच्छा दे इमान इससे पर आमी आहे सो आप लोग के गम पाइने तीनटा साइडा पार हो आइसे ना कितने का लगे भाले लगे ना कि बा बहुत लगे नहीं के ladak lang de dapita alang litum ni samseder Lapen ke Voarplak Arecho pipu opine project ati dolang menepu alang litum Kahumri dan jiaphan si dam bom Kachethan ateng ke labangso Voarplak atung ke hako ke monit putan la sombong pen nut ke Arecho pi Lapen ke alang chakri chakko Lapen ke alang asu arat ating putan Kahumri bom dam bom alang litum penang karnu gadim an Kahumri dam ladak an alu ke bang penali kupi lo nali ni ji uthat on litum ke bang don ke Rai 1200 kit arlo an si litum bang arlo an si bang di dan bang ke oksigen bang ta komplit lo ha si kanting gosong si dojo oh be si litum non litum ke bang conta me kaprek litum ka biara tendang kamela historical place ladak ke bo la por ciri pen lang dun yipan ni chuning ri lo laben Autonomous Council Karbi-Anglong pen isi angthek dak mesen na skim nang deng pen ilitum dak Karbi-Arat pan panong pen ba Karbi-Anglong Arat pan panong pen dak isi mesen na skim nang pilot ten ni pen nasi chuning ri lo to ni selo na bangso along kuarlo pilot ning sampik tapi na bangso along kualong ni bom sita Arecho pi ku project Voarplak alang litum tegdam lo gala ubo khit sita ladak suri Voarplak dorapet honor ni pen mampuan laki isi manghu memi Lapen project alang hino Donmarli non ke labangso Aphurkimo puthakle masap Kachethan ponona la Kachethan thea prang Nelitum labangso video ladak an ke langapon Nelitum han suri Kardom pajir ponik no Donmarli elitum Karbi-Atum ta suarlo arong Lapen ke suarlo adet Dolang elitum ta Kachethan bom lason thak Aphurkimo si
labangso alongku phanta chethan pon ningkang surya prang asama hawara lo det somar masap-sap do putang labangso bong so arlo atuma det ta do putang lason thak-thak ladak kundolia longta so arlo atum adet lo putang ladak so arlo det si kedo lapen so pin so tum kedo don awar sai avit putang laso adet along kecho kijun kedo ketha arong aje koson lone baduta chini tung ongta chini don ne labangso ka chini kang tung ajoy ne yehuda kuru sarabang so arlo pindeng sompot che pindeng ponsi haladak aron atang kelang dunji pura barlo lapen ke kilu dunje phan bor idon lo bon sitame haladak ke ton achakri chakoratung labangso kuru saraphan pang thek dat lapen ke lake so arlo kali so pin so pena pu chini da joine alang diphan haladak pen chakri chakoratung hong nang toy plot lo lapen ke nang chi thursi wan der lo anke bangso kuru sarabangta therak ongamat ani je pathisi labangso so arlo adet along kendo Arecho pi achakri chakor lapen ke aran asu do anaphanta kado gawita Voarplak cheplang edra mo pir thekang tang longle kang tang ta labangso along puor lole pache beng wer lonang pu ahir juno mate adahai pidekang dat lo putang lasi labangso Voarplak atum labangso adim o thek the dat lo lapen ke non puta ladaksi lonang bom lo putang Kardom Donmarli labangso puthak nangli kopisi puji nangli jongsi kopinegi pukang tungdo polotangte comment section along comment to igra Nelitum phanang pachini iktha nangli kopisi gama thama Nelitum ta chini tungdo lapenke nangli comment phansi towar cholang igding lo pinike puan cholo Donmarli puthot a video long leche tong thulona dome thakme Kardom